Don't know why you left me bleeding. With a broken heart, tell me if I deserve this feeling. I thought that you knew that we had something special till you end up all this way. Please tell me why you left me bleeding. Da·alde Robibar sal ong·omangba airport-o napna on·jaenga. Mija Robibaro nosto ka·ani gimin da·alde skatang manderangko gate gita, main gate gita napna on·jaenga. Indiba chingkode on·aia. Vlog video tarina gipakode mainanoba permission bi·sa chingaba napbaa. Permission on·aia. Thananiko permission ra·na nanga. Thananiko permission ra·e re·baesa vlog video tarina ine permission bi·esa on·ata. Aiao mitelbejok thanani manderangkoba da·na. Vlog video tarina giparangnade permission on·ani gimin. Skatang napgiparangba man·genchim niari re·angaiode, indiba uamangara tarigiminrangko nosto ka·e donangengana. Songni nokni manderangba indakpile skatang, ante bi·sarang, mimil bi·sarang, beben dita tangka koros ong·e neng·sikime tarienga, uko nosto ka·nade nangja. Re·babo niangbo, nimingna re·angpilaibo. Mainanoba tangka paisa bon·e bon·e tariatenga, da·nang dita neng·sikime walang salang tarienga, uko nosto ka·e donangjikonode maiki ong·pagen da·nang. Somoira okkujaenga. Somoikoba da·o dipate aganna man·ja, baitaoni ong·gen iara. Date-rangko darangba aganna man·kuja. Ia arang nokachik sile sile tariaha. Iarang ripengrang nikkujachim. Angni video-ko niming like ka·atpabo, subscribe ka·bo, bell icon-ko sikdepemna all inggipako sikdepo. Jerakode je video-rangko anga gital ra·baengachim, na·simang skang ong·e advance ong·e man·a gita, skang notification-ko man·a gita. Mo, ripengrang. Iarangan sile sile tariaha ua, nibo. Iarangan nikkujaiachim, niatpabo, nipabo angni video-ko ripengrang. Ian aganatenga. Uarangchi nokachik sile sile rikaha. Namen tarigipade tarikuenga da·onaba. Indiba mande tarigiparang namen komijok.